Ҫӗнӗ Шупашкарта паянтан ҫул укҫи хакланчӗ. Йышӑнӑва хула пухӑвӗн депутачӗсем кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Малтан вара троллейбус управленийӗнче тӑрӑшакансем кун пирки халӑхпа, хулари предприяти-организаци ертӳҫисемпе калаҫнӑ. Ҫапла майпа тӑкаксене пӗчӗклетме, йывӑр лару-тӑруран тухма шутлаҫҫӗ предприятире. Троллейбуспа ҫӳрекенсен малашне 17 тенкӗ тӳлеме тивӗ. Транспорт карттипе усӑ куракансен вара 2 тенкӗ сахалрах. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ытларах маршруткӑпа ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ пулин те троллейбуссем пушӑлла ярӑнаҫҫӗ тееймӗн. Галина Тащилина кондуктор каланӑ тӑрӑх, ӗҫе кайнӑ е унтан тухнӑ вӑхӑтра халӑх уйрӑмах нумай. Пурне те кашни кунах каласа пыратпӑр билет илнӗ чухне ҫул укҫи хакланать тесе. Пӗлменнисем тӳлеҫҫӗ, кун ларса тӑмаҫҫӗ. Коляскӑсемпе ҫӳреме лайӑх ҫамрӑксене. Ивановӑран хӑпараҫҫӗ вӗсем, инҫетрен пурне те это. Пурте ларасшӑн троллейбус ҫине. Автобус кӗтекенсем те пур. Вӗсем темӗнле хыпалансан та маршрутка чарма васкамаҫҫӗ. Автобуспа ҫӳреме хӑнӑхнисен малашне 18 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Транспорт карттипе троллейбус ҫинчи пекех, 15 тенкӗ. Палӑртнӑ вырӑна маларах ҫитес тӗллевпе хӑшӗ-пӗри яланхиллех маршруткӑна ларать. Вӗсенчен малашне 22 тенкӗ илӗҫ. Карттӑллисем 4 тенкӗ таран перекетлеме пултарӗҫ. Транспортпа ҫӳремелли уйӑхри билет 750 тенкӗ тӑрӗ. Автобуспа, ҫавӑн пекех троллейбуспа та усӑ куракансен 1050 тенкӗ тӳлеме тивӗ. Студентсемпе шкул ачисемшӗн вара уйӑхри билета 550 тенкӗпе туянма май пур. Сӑмах май, спутник хулара ҫул укҫине 2015-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнчен хӑпартман пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.